Cong-Mengh Waac 215 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Cong-Mengh Maaih Lamh Longc Haic. Da'4 zaang da'1 yiemc. Zuangx fu'jueiv aah! Oix zuqc muangx diex njaaux nyei waac. Oix zuqc longc hnyouv muangx ziouc haih mengh baeqc. Da'2 yiemc. Yie njaaux meih mbuo se longx haic nyei leiz. Maiv dungx guangc yie njaaux nyei waac. Mbienv nzomz bung oc. Da'3 yiemc. Yie zoux fu'jueiv faix caux yie nyei die yiem wuov zanc, yie se yie nyei maa hnamv nyei ndoqc dorn. Da'4 yiemc. Yie nyei die njaaux yie yaac gorngv mbuox yie, oix zuqc longc hnyouv muangx longx die njaaux nyei waac. Ei jienv yie hatc nyei waac ziouc duqv maengc ziangh. Da'5 yiemc. Oix zuqc duqv cong-mengh. Oix zuqc mengh baeqc, maiv dungx la'guaih yaac maiv dungx leih guangc yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Da'6 yiemc. Maiv dungx guangc cong-mengh. Cong-mengh ziouc haih beu jienv meih. Oix zuqc hnamv ninh, ninh ziouc goux jienv meih. Da'7 yiemc. Cong-mengh nyei dorn gorn se hnangv naaiv, oix zuqc duqv cong-mengh. Yaac maiv gunv meih aengx duqv haaix nyungc, oix zuqc duqv haih mengh baeqc nyei jauv. Da'8 yiemc. Oix zuqc taaih cong-mengh weih jaaix, ninh ziouc ceng meih. Se gorngv meih qam jienv ninh, ninh ziouc taaih meih. Da'9 yiemc. Ninh oix zorqv norm nzueic nyei ningv bun meih ndongx, zorqv njang-laangc nyei ningv jiu bun meih. Da'10 yiemc. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc muangx yaac zipv yie nyei waac weic bun meih ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Da'11 yiemc. Yie njaaux cong-mengh nyei jauv bun meih. Yie dorh meih yangh zoux horpc nyei jauv. 12 yiemc. Meih yangh nyei ziangh hoc ziouc maiv maaih haaix nyungc torngv meih nyei zaux-mbiec. Se gorngv meih tiux, meih yaac maiv ndorpc. 13 yiemc. Se gorngv zanc-zanc jangx jienv meih hoqc hiuv nyei jauv maiv dungx bungx ndortv. Oix zuqc goux longx weic zuqc meih hoqc hiuv nyei jauv bun meih duqv maengc ziangh. 14 yiemc. Maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv. Maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. 15 yiemc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingh yangh ganh bung jiex. 16 yiemc. Weic zuqc orqv mienh maiv duqv zoux orqv sic, ninh mbuo bueix maiv njormh, maiv duqv hoic mienh ndiqv zuqc ndorpc, ninh mbuo bueix maiv njormh. Ninh mbuo zoux orqv sic weic benx ninh mbuo nyei hnaangx-donx. Zoux doqc nyei sic benx ninh mbuo nyei a'ngunc diuv. 18 yiemc. Mv baac kuv mienh nyei jauv se hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang, gunv zoux gunv njang taux lungh zingx aanx, ziangx aanx. 19 yiemc. Orqv mienh nyei jauv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ndiqv zuqc haaix nyungc ndorpc. 20 yiemc. Yie nyei dorn aah! Muangx longx yie nyei waac, baeng m'normh muangx yie gorngv nyei nginh nyouz. Maiv dungx bun ninh mbuo leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Oix zuqc bun yiem meih nyei hnyouv jangx jienv. Weic zuqc haaix dauh lorz buatc naaiv deix waac ziouc duqv maengc ziangh, yaac bun ninh nyei sin zaangc yietc zungv wangc siangx. 23 yiemc. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem Ziouv cuotv daaih. 24 yiemc. Meih oix zuqc guangc nzengc gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac, bun jaav nyei waac leih nqoi meih nyei nzuih. Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. 26. Oix zuqc bun meih nyei zaux yaangh nyei jauv yuonh, meih mingh nyei diuh diuh jauv ziouc wuonv. 27 yiemc. Maiv dungx pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.